Hai guys, hai teman-temanku semua, salam mesra dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan kekal selalu ya. Baik teman-teman, di tema readingan hari ini saya akan membahaskan dia yang menghindar, dia yang kecarian. Teman-teman, di tema bacaan kali ini kita akan cuba mencari tahu siapakah dia, seseorang yang sedang cuba atau mungkin sudah menghindar dari kamu. Tetapi seiring berjalannya waktu, dia jadi pusing sendiri dan kini menggunakan pelbagai triks dan manipulasi untuk mendapatkan perhatian kamu kembali. Nah, sebagai bacaan bonus hari ini, kita juga akan cuba mengupas di sebalik niat si dia yang menerapkan metode yang on-off ini. Baik teman-teman, kita teruskan sahaja ke jurnal reading hari ini bagi mendapatkan pencerahannya. Sebagai peringatan, bacaan hari ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kondisi dan situasi kamu. Berbijaksanalah dalam menyesuaikan setiap readingan dengan kondisi hubungan kalian masing-masing. Baik teman-teman, kita mulakan dengan menarik energi dia dahulu ya. Siapakah dia? Seseorang yang menghindar dari kamu terlepas daripada kondisi hubungan kalian. Kita cuba lihatkan di sini. Siapakah dia yang sedang menghindar atau berjauhan dari kamu detik ini ya? Seseorang yang mungkin sengaja menghindar dari kamu. Kita akan lihatkan. Siapakah dia? Seseorang yang menghindar dari kamu. The High Priestess. Teman-teman, saya merasakan orang ini seorang yang sangat matang dari segi usia dan juga sangat matang dari segi emosi. Nah, kelihatan daripada kad ini ya, orang ini agak tertutup, banyak berahsia dan mempunyai sisi misterius orang ini ya. Dia seorang yang sangat sensual, sangat berhasrat dengan kamu, tetapi lebih memilih untuk memendamkannya. Nah, orang ini sangat matang dari segi emosinya. Dia sabar menanti dan dengan kehadiran kad ini ya, saya tidak dapat menafikan ada cinta yang diam-diam, cinta yang sembunyi di sini. Hanya kalian berdua sahaja yang mengetahui ya akan kondisi kalian. Masing-masing mencintai, tetapi masing-masing berhati-hati, masing-masing bersabar, masing-masing mendiamkan. Orang ini memiliki hasrat untuk kamu, sangat memahami kamu, tetapi seperti memendam segala sesuatu ya. Mungkin kerana ada faktor usia, faktor agama dan sebagainya ya. Mungkin juga ada perbezaan di antara kalian di sini. Tetapi yang pasti teman-teman, orang ini sangat sensual, bersikap sukar untuk kamu tebak. Orangnya sangat misterius. Dan jikalau ini merupakan hubungan lama dengan seseorang ya, saya boleh pastikan orang ini belum pergi. Dia belum lagi move on dari kamu. Banyak memerhatikan kamu dengan penuh kesabaran. Sangat sabar menghadapi hubungan kalian seperti itu ya. Orang ini agamanya juga sangat baik ya. Orang yang beribadah. Tidak kira lah teman-teman ya, sama ada kita mempunyai perbezaan agama, tetapi dia seorang yang sangat kuat ibadahnya. Agama yang baik, a very proper person ya. Orang yang tidak akan sebarangan dengan kamu. Nah, lebih jauh memendam, menyembunyikan segala sesuatu daripada kamu. Dia juga menyedari teman-teman ya, kamu ini diminati oleh ramai orang dan dia juga menyedari bahawa bukan mudah, bukan perkara yang mudah untuk memiliki kamu. Seperti banyak halangan ya yang perlu ditempuhi, pelbagai halangan menyukarkan kondisi hubungan kalian seperti itu ya. Kita akan tarik lagi energi si dia. Orang ini mempunyai knowledge yang luar biasa, seseorang yang berilmu pengetahuan, orang yang pintar, orang yang bijak. Kita akan lihat lagi. Six of Pentacles. Tetapi dia mempunyai perasaan yang cukup seimbang dengan kamu. Orang ini banyak mengalah dengan kamu. Ataupun mungkin ya, kamu yang banyak mengalah dengan si dia. Kerana walaupun kita sedang membincangkan energi dia, ada kalanya ya, energi ini boleh terbolak-balik dan kelihatan seperti ada keseimbangan ya, dari segi perasaan. Cara dia melayan kamu, cara kamu melayan dia.
Saya menangkap energi seperti mungkin ya, beberapa di antara dia ini sering datang kepada kamu untuk meminta bantuan kamu. Mungkin dari segi keuangan, tetapi sebenarnya dia agak minder ya. Sesuatu yang tidak kamu ketahui di sini, ada rasa malunya, ada rasa tahu dirinya, tetapi seperti tidak diberikan pilihan lain, terpaksa ya disudutkan untuk datang meminta bantuan keuangan dari kamu. Nah, ini mungkin untuk dirinya sendiri ataupun demi anak-anak ataupun keluarga ya. Dan kamu di sini ya, walaupun dalam keadaan seperti sudah banyak membantu, sudah lama membantu, kamu tetap memberi di sini. Mungkin menurut kamu orang ini tidak tahu diri ya, tetapi sebenarnya banyak keperitan, kesusahan hati ya, kesukaran yang dia lalui, tetapi tidak ditunjukkan kepada kamu, dipendamkan. Orang ini tahu budi kamu, teman-teman. Dia tahu apa yang kamu bantu, apa yang telah kamu berikan, tetapi dia tidak tahu bagaimana untuk membalas budi kamu. Ada cara-cara lain yang dia turut memberi ya. I don't know you guys ya, mungkin ada cara lain yang membuatkan dia membayar budi baik kamu seperti itu. Kita akan lihat lagi ya. Tetapi yang pasti, ada keseimbangan di sini daripada segi give and take ya, memberi dan menerima. Di sini ada death. Orang ini ya kelihatan dengan begitu jelas, orang masa lalu kamu, seseorang yang sudah kamu kenali. Nah, mungkin ini hubungan baru dalam lingkungan setahun, 6 bulan, tetapi yang pasti orang ini orang yang sudah kamu kenali. Sebahagian besar daripada kamu terlihat dengan jelas, orang ini merupakan orang masa lalu kamu ya. Mungkin kamu sudah berkenalan dengan orang ini sejak zaman kanak-kanak, zaman remaja, sewaktu di sekolah, pekerjaan pertama dan sebagainya. Mungkin juga orang ini datang daripada satu kampung, begitu teman-teman ya. Orang yang sudah kamu kenali. Orang ini sangat terhutang budi dengan kamu dan dia seperti agak sukar ya untuk memasuki scene baru. Nah, mungkin ada beberapa di antara dia sudah bertransformasi. Mungkin bernikah dengan orang lain, mempunyai keluarganya sendiri. Tetapi kamu merupakan sesuatu ataupun seseorang yang belum dia lepaskan, yang belum dia lupakan. Nah, mungkin ya, dia sudah berkeluarga, ada pasangan. Tetapi dia masih berpegang kepada masa lalunya. Ini mungkin merupakan berpegang kepada kamu ya, kerana kad pertama menunjukkan The High Priestess, sesuatu yang dipendamkan dengan sabar. Dia masih membawa kamu ke kehidupan dia yang sekarang. Saya juga merasakan ya, ada banyak sisi gelap orang ini. Sisi gelap yang kamu tidak begitu sukai. Tetapi kamu menerima dia seadanya. Nah, kenapa? Kerana kamu sangat mencintai dia dan sudah lama mencintai orang ini. Walaupun dia mungkin ya mempunyai banyak sisi gelapnya, kamu tetap menerima dia seadanya. Dan dia juga banyak menutupi ya segala sesuatu daripada kamu kerana perasaan malu. Ketika kamu mungkin merasakan sisi gelap dia ini menjijikkan, dia juga turut merasakan yang sama. Tetapi ini sesuatu yang memalukan ya teman-teman, maka dia tidak akan memberitahu kamu apa yang dia rasakan. Tetapi kamu menerima dia seadanya. Queen of Cups. Orang ini sangat perhatian. Nah, maka walaupun ada sisi gelap dari orang ini, tetapi kerana dia seorang yang cukup perhatian, seorang yang cukup lembut ya ketika berdiri dengan kamu, ada sisi femininnya, membuatkan kamu sering jatuh cinta, sering tertarik, walaupun mungkin ya masa lalu si dia ini tidak begitu baik. Ada sisi gelap si dia yang tidak dapat kamu terima, tetapi kerana kelembutannya, cara dia melayan kamu, agak sukar untuk kamu melepaskan dia. Kamu cuba mengimbangi ya the negative and positive side-nya orang ini. Kerana dia juga merupakan pendengar yang sangat baik. Cukup lembut dia ketika dia berdiri dengan kamu, ini cukup lembut. Baik seorang perempuan atau lelaki, dia cukup lembut. Ada kelembutan. Cara-cara dia yang begitu mengikat kamu di sini. Selain daripada mendengarkan kamu, perhatian terhadap diri kamu, dia juga menyayangi kamu dengan sepenuh hatinya. Tetapi ya teman-teman ya, sisi gelap ataupun kecanduan si dia ini sebenarnya ada kalanya membuatkan kamu ini pusing, membuatkan kamu pusing dengan si dia ini.
Tetapi kerana perasaan yang kamu miliki untuk dia ini terlalu dalam ya, terlalu dalam, wujudlah kesetiaan untuk kamu sentiasa ya menerima si dia ini seadanya. Wow, ada energi yang bercampur di sini. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Sudah pasti ada energi yang bercampur ya, kerana ini merupakan pembacaan umum. Eight of Wands ya. Kamu sangat jatuh cinta. Tidak kiralah apa yang dia lakukan, tidak kiralah bagaimana masa lalu si dia, apakah kecanduan-kecanduannya, sama ada meminum minuman alkohol ya, mungkin terlalu bersosial dengan ramai lawan jenis, ataupun kehidupan yang terlalu bebas ya, kecanduan dengan dating online, melihatkan kepada social media orang lain, terlalu mengikutkan kepada media sosial dan sebagainya. Apapun kecanduan si dia ya, mungkin gaming online dan sebagainya, kamu tetap jatuh cinta dengan orang ini. Ketertarikan yang begitu kuat tanpa kamu sedari, dia juga seperti begitu tertarik dengan kamu. Di sini mengindikasikan dengan jelas ya, beberapa daripada si dia ini sudah memiliki pasangan, tetapi dia berpegang dengan kamu. Nah, ataupun energi yang terbalik, mungkin kedua-duanya sudah berpasangan dan sebagainya ya. Kamu cuba ambil mana yang resonate dengan kamu. Jangan lupa teman-teman, ini bukan pembacaan peribadi. Agak sukar ya untuk dispesifikasikan khususnya buat kamu. Nah, begitu. Nah, di sini ada ketertarikan yang kuat, saling jatuh cinta, tetapi hubungan ini sudah berjalan dan berjalan, entah arahnya tuju ke mana. Tidak ada arah tujunya. Tetapi untuk kalian move on dari satu sama lain, begitu sukar sekali. Nah, di sini teman-teman ya, orang ini mempunyai lingkungan pertemanan yang cukup baik. Orangnya sangat aktif. Walaupun mungkin sudah agak berusia, mungkin ada yang suka pergi ke gym, suka menyibukkan diri, suka berolahraga, mempunyai jiwa yang sangat lembut ya. Banyak yang menyimpan rahasia, orangnya tertutup. Orangnya sangat tertutup, tetapi orangnya pemberi, dermawan, akan memberi dan akan membantu. Orang yang mempunyai sensualitas yang sangat dalam, ramai peminatnya, baik lelaki atau wanita ya, ramai peminatnya. Kerana dia seorang yang sangat cantik, seorang yang sangat tampan. Nah, di sini sedikit karakteristik dan ciri-ciri orang ini ya. Seseorang yang menghindar, dia yang kecarian. Ketika dia cuba menghindar daripada kamu, agak sukar untuk melepaskan kamu, akan kembali mencari kamu. Nah, di sini jelas terlihat ya, sedikit karakteristik orang ini. Baiklah teman-teman, dari pihak kamu. Walaupun ini bukan pembacaan peribadi, saya akan cuba letakkan diri saya di posisi kamu. Jikalau ini adalah pembacaan peribadi, apa yang ingin kamu tanya ya, saya cuba memasuki ke dalam fikiran kamu untuk membantu agar dapat trying to be as close as possible teman-teman, agar kamu dapat membacakan vibrasi ya, kamu dapat merasakan vibrasi pembacaan peribadi. Waduh, terbata-bata kata-kata saya hari ini. Begini teman-teman, di saat atau di kala itu, di saat dia memilih untuk menghindar dari kamu. Dengarkan soalannya baik-baik ya. Di kala dia menghindar dari kamu, seperti apakah energi dia ke kamu di saat dia memilih untuk menghindar? Ya, begitu. Di saat dia memilih untuk menghindar dari kamu ya, di kala itu, bagaimanakah energi dia ke kamu? Ataupun mungkin lebih tepat lagi ya, kita cuba melihatkan mengapa ya dia memilih untuk menghindar. Nah, pasti ada sesuatu yang mendorong si dia untuk menghindar dari kamu di kala itu. Bagaimanakah energi si dia di kala itu, dan mengapakah dia memilih untuk menghindar? Too many cards yang jatuh, kita akan lihat lagi. Teman-teman, bantu saya untuk fokus energi kamu ke sini ya. Queen of Pentacles. Teman-teman, di sini terlalu banyak energi. Salah satu terlihat dengan jelas kerana dia merupakan pasangan orang. Itu sangat jelas. Maka dia memilih untuk menghindar. Tetapi perasaannya kepada kamu stay. Kerana ketika hadirnya Queen of Pentacles, ini adalah sisi seorang yang bertanggungjawab, ada ketulusan cinta dari si dia untuk kamu.
Erti kata lain ya, ada kesetiaan. Setia, tulus mencintai kamu, tetapi memiliki tanggungjawab yang lain. Maka dikala itu, ketika dia memilih untuk menghindar dari kamu, adalah kerana dia mungkin merupakan pasangan orang, ataupun dia seperti diatur oleh sosok ibunya. Jikalau ini saling single ya, ada sesuatu yang berpengaruh, seseorang yang berpengaruh di dalam hidupnya yang menghalang kondisi hubungan kalian. Sama ada ibunya, makciknya, kakak sulungnya, apa saja. Seorang wanita tua yang berpengaruh di dalam hidupnya. Itu energi kedua. Yang pertama kerana dia mungkin merupakan pasangan orang. Nah, di sini dari segi perasaan ada ketulusan, rasa sayang, kesetiaan, cinta untuk kamu. Tetapi kerana terlalu terpaksa mematuhi sesuatu, mengikuti ketetapan cara, dia terpaksa menghindar dari kamu. Ketika dia pergi, perasaan itu sedih. Dia membawa for sure ya, perasaan yang dia miliki untuk kamu. Nah, begitu teman-teman. Perlu ada tanggungjawab. Hubungan yang perlu ada tanggungjawab. Maka dia terpaksa memilih untuk menghindar. Di kala itu, ketika dia memilih untuk menghindar, kamu sesuaikan dengan kondisi kamu. Ataupun mungkin ada penglibatan orang lain seperti anak-anak dan keluarga, ibu dan ayah. Orang ini mementingkan ya, pertalian terhadap ibu dan ayahnya. Sangat mementingkan keluarga. Ada faktor keluarga yang membuatkan dia terpaksa menghindar dari kamu. Atau energi keempat, pasangan sahnya. Nah, begitu teman-teman ya. Nah, sekarang teman-teman, saya cuba bertanyakan soalan ini dari pihak kamu. Jikalau saya berada di posisi kamu, di saat dikala dia memilih untuk menghindar, dia berada di energi yang seperti ini. Bagaimana pula kamu bereaksi? Seperti apakah energi kamu ke dia di saat kamu menyedari yang dia cuba menghindar atas alasan-alasan seperti ini? Bagaimanakah tindak balas energi kamu kepada si dia? Kita cuba lihatkan ya, di pihak kamu. Kita akan gunakan kad yang sama teman-teman. Wow. Kamu lihat sendiri teman-teman, tidak perlu menjadi seorang tarot reader ya untuk membaca kad ini. Hancur ya, sakit hati, patah hati, kecewa, berputus asa, putus harapan, hilang segala-galanya. Di sini kekecewaan yang sangat dalam. Ketika kamu tahu dan sedar, kalian berada di posisi di mana dia harus memilih untuk menghindar, pergi meninggalkan. Ada beberapa yang sudah pergi meninggalkan. Kerana kekecewaan ini begitu dalam. Nah, ini mengindikasikan bukan saja menghindar, ada yang pergi meninggalkan dan sudah pergi mungkin dalam beberapa tahun. Ada yang sudah ya mungkin berpuluhan tahun. Menyebabkan kekecewaan, wujud banyak tanda tanya sehinggalah hari ini. Kesedihan yang begitu dalam ya. Kekecewaan yang benar-benar meninggalkan kesan kepada kamu. Sukar untuk kamu memahami, menanggapi ataupun bertindak balas dengan energi yang dia berikan. Menghindar dari kamu. Kamu sangat sedih teman-teman. Kamu memakan waktu yang begitu lama ya, mengambil waktu yang begitu lama untuk menyembuhkan hati kamu. Walaupun mungkin kamu berkenalan dengan orang lain, cuba membuka diri untuk orang lain, tidak semudah itu. Kesan yang dia tinggalkan kepada kamu ini ketika hadirnya Queen of Pentacles ini sangat dalam. Orang ini benar-benar meninggalkan kesan ya kepada kamu sehingga kamu percaya kamu mencintai dia untuk selama-lamanya. Tidak ada replacement. No replacement. Tidak ada orang yang dapat menggantikan si dia di hati kamu. Saya menarik energi ini begitu kuat sekali sehingga saya merinding. Mungkin ya kerana kamu membantu saya memfokuskan energi kamu ke sini. Kerana dengan bantuan ini teman-teman ya, kamu akan dapat merasakan ya pembacaan seperti pembacaan peribadi. Sebelum saya shuffle. Wow. Hubungan yang berisiko. Hubungan ini bukan saja berisiko, percintaan ini juga penuh dengan ketulusan dan kesetiaan. Walaupun hubungan cinta ini berisiko. Nah, apa yang menarik ya?
membuatkan walaupun dia sudah menghindar, kamu masih menanti, mengharapkan, kerana adventure, teman-teman. Cinta ini sungguh bergairah sekali. Cinta yang cukup bersemangat. Cinta yang memberikan kamu inspirasi. Nah, mengapa begitu? Kerana kamu mungkin sudah lama mengenali si dia. Kamu cukup nyaman dengan orang ini. Perasaan yang vice versa. Dia dapat menjadi dirinya, kamu juga dapat merasa diri kamu sendiri. Cukup nyaman dengan satu sama lain. Cinta ini walaupun berisiko, cukup tulus. Kamu lihat ada the fool ini ya, the hedgehog. Landak ini yang memegang bunga mawar yang berwarna putih. Ada ketulusan cinta untuk satu sama lain. Cinta yang begitu suci dan begitu murni ya, seperti kanak-kanak yang jatuh cinta dengan satu sama lain. Cinta yang cukup polos. Tetapi cinta yang cukup adventure, bergairah, sehingga kalian sukar ya, melepaskan satu sama lain. Nah, kini teman-teman, dia yang menghindar, dia yang kecarian, dia yang pusing sendiri. Kamu kecewa, patah hati. Cuba menahan segala sesuatu, cuba menyembuhkan kelukaan di hati kamu. Walaupun sudah seiring berjalannya waktu ya, saya menangkap energi kamu yang sering dihantui oleh bayang-bayang orang ini. Baik teman-teman, kita akan lihat dengan lebih jauh lagi ya, ke tema readingan hari ini. Saya rasa saya akan gunakan kad yang sama ya, kerana merasakan tertarik energi yang begitu tepat. Kita cuba cari tahu teman-teman, orang ini yang menghindar, dia yang kecarian. Mengapakah kini dia jadi pusing sendiri di atas keputusan yang telah dia putuskan, iaitu menghindar dari kamu? Nah, mengapa dia pusing sendiri? Kita cuba lihat ya. Tiba-tiba saya rasa kad ini cukup resonate ya. Maka saya gunakan tarot deck yang sama. Kita cuba lihatkan teman-teman. Mengapakah orang ini menjadi pusing sendiri ketika keputusan ini sudah dia ambil? Dia yang putuskan untuk menghindar. Maka mengapakah dia jadi pusing sendiri? Queen of Swords. The Magician. Beberapa di antara kamu ya, mungkin di sini berdiri dengan seorang janda atau duda yang cukup tegas. Orangnya teman-teman ya, suka bercanda dengan kamu, tetapi ada ketegasan. Orang ini bijak mengambil keputusan, orang yang pandai menyelesaikan isu-isu ya, jikalau ada masalah. Nah, jikalau sudah dia putuskan, beginilah yang akan dia putuskan. Nah, ini sudah terlihat dengan jelas, dia putuskan untuk menghindar. Tetapi ada beberapa di antara kamu di sini yang mungkin ya, walaupun sudah menghindar, sudah diputuskan, tetapi masih ada yang masih lagi berkomunikasi. Orang ini memikirkan kamu teman-teman. Kerana dia percaya walaupun dia sudah putuskan kamu, menghindar dari kamu, kamu merupakan cinta sejati atau bagian daripada jiwanya, belahan jiwanya, soulmate-nya si dia. Tetapi terpaksa menghindar, terpaksa diputuskan. Ini sudah jelas terlihat ya. Dia memutuskan kerana dalam keadaan yang terpaksa, kerana ini mungkin baik bagi pihak kamu dan dia. Orangnya cukup tegas. Ketika dia sudah mengambil keputusan, maka dia tidak akan berpaling ya terhadap keputusan yang sudah diambil. Tetapi merindukan komunikasi dengan kamu. Kita akan lihat ya, mengapa dia jadi pusing sendiri. Beberapa di antara kamu di sini mungkin seorang janda atau duda, atau kamu berdiri dengan seorang janda atau duda ya. Seseorang yang sangat mahir ya, ketika berkomunikasi dengan kamu ini cukup hebat. Dia pandai pandai mengambil hati kamu, pandai menggunakan kata-kata yang begitu manis ya, pandai memujuk teman-teman. Jikalau dia menyakiti kamu, dia pandai memujuk. Nah, saya tidak mengatakan dia cukup licik, bukan begitu maksud saya. Orang yang sangat pintar berkomunikasi, bukan saja dengan kamu, tetapi dengan orang lain. Ada kebahagiaan, keserasian ketika kalian berbicara itu nyambung. Nah, ketika dia menyakiti kamu, dia pandai memujuk. Dengan canda tawa ya, memujuk hati kamu. Kalian saya menangkap ya, daripada sesuatu yang saya rasakan di hati teman-teman ya. Orang ini cukup lucu, cukup bijak.
Ketika berbual dengan kamu ya, pasti orang ini akan berjaya membuatkan kamu ketawa. Nah, senario-senario seperti ini masih dia fikirkan. Seperti ingin mewujudkan kembali momen-momen seperti itu dengan kamu. Sesuatu yang dia rindukan. Nah, dia yang menghindar. Dia yang jadi pusing. Merindukan canda tawa kamu, ya, merindukan ketulusan kamu, kerana dia sedar, teman-teman, kamu seorang yang cukup bertanggungjawab. Ketika kamu berdiri dengan orang ini, teman-teman, ya, kamu cukup bertanggungjawab. Kamu tidak seperti cewek-cewek, cowok-cowok yang lain. Kamu cukup bertanggungjawab, cukup perhatian, dan dia tahu dan sedar kamu ini orang yang boleh diharapkan. Di sini saya melihat dengan jelas, ya, juga ada sisi penyesalan daripada si dia ketika berlakunya, ya, saling menghindar dari satu sama lain seperti ini. Sama ada kamu yang menghindar atau dia yang menghindar. Kerana di sini seperti ada masalah keuangan yang melibatkan uang, teman-teman, ya. Sama ada bantuan ini dari kamu ataupun dari si dia yang turut dihentikan ketika kalian menghindar, ketika dia menghindar kamu. Bantuan ini akan dihentikan. Ada sesuatu yang berkenaan dengan uang yang membuatkan dia juga pusing. Bantuan keuangan yang dihentikan. Entah mengapa, ya, saya menangkap energi seperti sebahagian besar daripada kamu di sini, ya, berdiri dengan seseorang yang cukup mapan. Sama ada dia seorang merupakan pasangan orang, seorang janda atau duda yang cukup financially independent. Sangat mapan dari segi keuangannya. Mungkin, ya, ada sesuatu yang dia janjikan kepada kamu. Sama ada dari segi keuangan ataupun yang lain, ketika dia menghindar, semua ini dihentikan. Orang ini kembali mengingati, ya, janji-janji dia kepada kamu ataupun janji-janji kamu kepada dia. Nah, ketika menghindar, sesuatu yang dijanjikan itu tidak dapat dilaksanakan. Betul? Ini membuatkan kekecewaan di pihak kamu. Sebahagian daripada kamu merasakannya, berkenalan dengan orang ini dapat membantu keadaan kamu. Mungkin membaik pulih kondisi keuangan kamu, menstabilkan kamu, membantu kamu, memberikan kamu semangat, memberikan kamu tunjuk ajar. Tetapi ketika dia pergi, kamu merasakan semua ini, all the privilege, keistimewaan itu ditarik balik. Kamu seperti kehilangan bukan saja orang yang kamu cintai, but kamu kehilangan the whole package. Kamu kehilangan package yang lengkap. Dan kamu sangat tertarik kepada si dia. Kerana kamu tahu, walaupun mungkin orang ini tegas, pemarah, tetapi dia ini agak lucu, menghiburkan. Dan kamu sedar dia seorang yang boleh dipertanggungjawabkan, diandalkan, diharapkan. Begitu, ya. Ada energi penyesalan. Itu yang saya tarik di sini. Kita akan lihat dengan lebih jauh. Tetapi sepertinya, ya, dengan jelas memperlihatkan sesuatu ini sudah diputuskan. Keputusan itu sudah diambil, itu maksud saya. Seperti jikalau orang ini bertindak atau memutuskan untuk menghindar, dia sudah memutuskan untuk menghindar. Jikalau dia putuskan untuk pergi, dia telah pun pergi. Nah, begitu. Keputusan itu sudah ditetapkan, sudah diambil. Tetapi ketika sudah diambil, sudah diputuskan, ada energi penyesalan. Too many cards, ya. Kita shuffle kembali. Kita akan lihat lagi dengan lebih dalam, teman-teman, ya. Mengapakah kini dia jadi pusing sendiri di atas keputusan yang sudah diambil? Seven of Wands. Teman-teman, orang ini sebenarnya ketika ataupun sebelum dikala dia memutuskan ini, apa yang tidak kamu ketahui adalah dia disudutkan. Dari awal lagi, ya, dia sudah diserang. Dia sudah seperti being threatened, disudutkan untuk mengambil keputusan ini. Jikalau dia tidak melakukan ini, ada sesuatu yang akan berlaku di pihak si dia. Mungkin dari pasangannya, keluarganya. Dia sedar dia harus memutuskan ini. Nah, ini sesuatu yang tidak dia beritahu kepada kamu, tidak dikomunikasikan. Maka kamu tidak menyadari, ya, di sebalik mengapakah dia mengambil keputusan untuk memblokir, menghindar, pergi, meninggalkan. Orang ini sudah diserang dari awal. Dan dia merasakan terpaksa berjuang sendirian. Ada banyak kekesalan di hatinya yang tidak dia ungkapkan.
kebenaran yang tidak dia beritahu kamu. Biarlah kamu tidak mengetahui ya, kebenaran di sebalik semua ini yang membuatkan dia terpaksa mengambil keputusan untuk menghindar. Dia diamkan saja. Lebih baik dia tanggung sendiri. Dia tidak mahu memberitahu kamu. Dia hanya menampilkan seperti dia dipersalahkan oleh kamu. Dia berada di posisi yang tidak baik. Biarlah dia kelihatan seperti itu. Segala kesukaran itu dia tanggung sendiri. Jikalau dia diserang oleh pasangannya, keluarganya, dia diamkan perkara ini. Dia tidak mahu kamu mengetahui mengapa dia memilih untuk memutuskan untuk menghindar. Maka ketika dia terpaksa melakukan ini, dia berjuang sendirian. Ada penyesalan di hatinya. Tidak dapat berkomunikasi dengan kamu, dan saya melihat seperti ada sesuatu yang on off di sini. Ketika dia disudutkan seperti ini, ada kalanya orang ini mungkin cuba membuka blokiran berkali-kali. Buka tutup, buka tutup, buka tutup. Kerana ini adalah self-defense. Ketika hadirnya bersebelahan dengan King of Pentacles, saya menangkap energi yang seperti, dan ketika King of Pentacles pula bersebelahan dengan The Magician, ini adalah kad yang menunjukkan communication. The planet is Mercury. Sesuatu yang membuatkan dia berbelah bagi. Saya menangkap dengan jelas ketika dia menghindar dari kamu, teman-teman ada yang cuba membuka dan menutup blokiran on-off. Dibuka, ditutup, dibuka, ditarik kembali, dibuka, ditarik kembali. Ini seperti ketika dia membuka, dia diserang. Saya menangkap energi ketika dia dibuka, mungkin untuk memberikan ruang untuk kamu kembali berkomunikasi, dia diserang. Maka dia terpaksa menutup. Kemudiannya, jikalau diberikan peluang oleh alam semesta, dia buka kembali. Ketika mungkin pasangannya, keluarganya mengetahui, ditutup kembali. I don't know you guys, saya menangkap energi yang seperti itu, teman-teman Jikalau saya menggandingkan combinations of cards, ini terlihat dengan jelas. Kelihatan kepada kamu orang ini bermain-main, tidak tahu apa mahunya. Tetapi sebenarnya, situasi sebenarnya, kamu tidak akan dapat menebak apa yang dia lakukan. Jikalau diberikan peluang, dia akan membuka blokir. Cuba memberi ruang untuk kamu kembali berkomunikasi. Ketika kembali diserang, mungkin tindak tanduknya diketahui oleh pasangan atau keluarganya atau orang yang tidak mendukung, dia terpaksa menarik kembali, memblokir semula. Ini jelas terlihat. Kerana The Magician merupakan planet Mercury, lebih ke arah Gemini and Virgo. Mungkin ini zodiak sign kamu atau dia. Something that's got to do with communication. Buka tutup komunikasi. Memberikan kamu gambaran seperti dia bermain-main, tidak tahu apa mahunya. Tetapi dia berada di posisi yang terpaksa melakukan ini. Nah, ini yang disebut metode on-off. Permainan yang menurut kamu merupakan permainan yang menyakitkan hati, membingungkan kamu. Tetapi orang ini cukup jelas apa yang dia lakukan. Because ada energy Queen of Pentacles di sebelah dia. Dia cukup jelas, very aware of what is happening. Dia cukup jelas apa yang dia lakukan. Kamu yang tidak tahu apa yang berlaku. Ada clouds di atas hati yang disakiti ini. Kamu berada di pihak kekaburan, ketidakjelasan. Kamu tidak akan pernah memahami pergerakan, perilaku si dia ini yang cukup pintar. Apatah lagi, the High Priestess, someone who is very knowledgeable, bersebelahan dengan Queen of Pentacles, seseorang yang cukup aware, mempunyai kesedaran yang cukup tinggi. Orang ini sudah menghitung segala sesuatu sebelum dilakukan. Dia sudah menghitung 10 step ke depan, teman-teman. Before you get there. Dia tahu apa yang dia lakukan. Mungkin metode ini metode on-off ini kelihatan seperti dia bermain-main. Di pihak kamu kelihatan seperti itu. Kenapa dia seperti membuka menutup blokiran? Dia tahu apa yang dia lakukan. Ketika diberikan peluang, akan cuba menghubungi kamu. Ketika dia diserang, dia akan memblokir semula. Ketika kamu menangkap gambaran seperti dia bermain-main, no, that's not the case. Orang ini cukup bijak, cukup pintar, cukup kreatif. Dia cukup pintar untuk melakukan sesuatu. Segala sesuatu itu berjalan dengan penuh perencanaan dan penuh ketelitian. Orang ini is like 10 step ahead of you. Dia 10 langkah ke depan daripada kamu. Nah, ini saya boleh pastikan. Kita akan teruskan, teman-teman
Oh guys, sometimes I wish you are in front of me ya teman-teman. Kerana pembacaan ini akan panjang jikalau saya teruskan begini. Jikalau kamu berada di depan saya, I don't mind. Saya akan berikan ya, dengan cara terperinci. The Hermit. Kita buka kad dahulu ya. Mengapakah kini dia jadi pusing sendiri di atas keputusan yang dia putuskan dengan menghindar dari kamu? Kerana at the end of the day teman-teman ya, dia ditinggalkan tanpa apa-apa. Dia ditinggalkan dengan tanpa apa-apa. Orang ini kembali bersendirian. Terlihat dengan jelas ya, ketika dia menghindar dari kamu, dia tidak bahagia teman-teman. Jikalau kamu merasakan dia mungkin pergi mencari orang lain dan dia bahagia dengan orang lain, saya boleh pastikan menurut kartu-kartu di barisan pertama ini, dia dalam posisi loss, kebingungan, kehancuran, kesendirian. Terpaksa menanggung sesuatu itu, back to being one person. Seperti kembali seorang diri. Mendapatkan pencerahan, introspeksi diri, membenahi diri. Mencari solusi, mencari ketenangan, mencari jalan keluar. Selama ini ketika dia menghindar dari kamu, teman-teman, dia bersendirian. Sekurang-kurangnya dia merasakan kesepian. Nah, ini jelas terlihat. Dia rindukan komunikasi dengan kamu, dia rindukan canda tawa dengan kamu, dia rindukan kebersamaan dengan kamu, dia rindukan dukungan kamu, dan banyak perkara yang berlaku di belakang tabir yang tidak kamu fahami. Maka blokiran itu on-off. Gambaran yang dia berikan kepada kamu seperti metode on-off, seperti bermain-main. Dia jadi pusing kerana dia kesepian. Dia jadi pusing kerana dia bersendirian. Ada beberapa di antara dia yang memanggil nama kamu, menyebut nama kamu dan bercakap seorang diri. Seolah-olah mengimajinasikan kamu berada di hadapannya. Ketika dia bersendirian teman-teman, dia ngomong sendiri. Seolah-olah kamu berada berhampiran dengan dirinya. Dia bingung. Dia tidak tahu sama ada dia harus maju, mundur atau tetap menanti. Di posisi ini saya dapat merasakan perasaan orang ini cukup stay dengan kamu dan dia masih menanti momen yang tepat. Ini akan memakan waktu. Hubungan yang sudah akan memakan waktu. Bottom of the deck. Nah, kehancuran. Overthinking, kelelahan, benar-benar cukup kelelahan. Ketika dia memberikan kamu gambaran permainan ataupun metode on-off, dia seperti benar-benar overthinking. Kehancuran, 10 pedang menusuk ke arahnya. Walaupun 10 pedang ini tidak menusuk ke badan hedgehog, si landak ini yang comel ini teman-teman ya, tetapi dengan mengacukan pedang-pedang ini kepada kita, teman-teman, bayangkan ya, 10 pedang yang tajam, tidak menusuk tetapi diacukan ke badan kita. You can kind of imagine ya, kesakitan itu. Kamu tahu pengakhiran ini yang dia berikan kepada kamu, walaupun kamu merasakan kesakitan itu ya, orang ini dengan kehadiran Queen of Pentacles is just putting on a show. Ini berenergi Virgo. Seseorang yang mampu mengawal emosinya. And you can never get this better than a Virgo itself. Saya seorang Virgo, teman-teman. Orang ini mampu mengawal emosinya dengan baik. Ketika kamu merasakan sakit hati, dia menahan segala-galanya. Dia tidak memilih untuk menggunakan emosinya. Dia menahan rasa sakitnya. Dia menahan kesedihannya agar ini tidak terlihat kepada kamu. Apa yang terlihat merupakan sebuah keegoan, keras kepala, bahawa dia baik-baik sahaja. Virgo ini cukup pandai untuk memberikan kamu impresi yang seperti ini. Tetapi jauh di dalam hatinya, only the God knows. Hanya Tuhan yang tahu. Ditampilkan oleh kad ini. Ditunjukkan oleh kad ini. Ini posisi dia sebenarnya. Nah, ini yang menyebabkan mengapa dia pusing sendiri ketika dia memilih untuk menghindar dari kamu. Sehinggalah detik ini, ke-10 pedang ini masih lagi mengacu ke arah si dia. Sehingga dia begitu takut, dia merasakan kesedihan dan ditutupi oleh selimut yang merah ini. Dia menyembunyikan dirinya agar dia tidak melihat pedang-pedang yang tajam yang sedang menuju mengarah ke arahnya. Pengakhiran. Orang ini bukan saja menghindar, tetapi sudah pergi meninggalkan koneksi hubungan ini. Ada yang sudah pergi bertahun-tahun lamanya, sekurang-kurangnya a minimum of 2-3 years. Begitu ya. Saya menangkap energi sesuatu yang sudah berakhir.
tetapi masih memikirkan kamu, perasaan yang masih dihantui oleh kamu. Maka walaupun orang ini menghindar, dia yang kecarian, dia yang pusing sendiri. Kamu lihatkan kepada kad-kad ini teman-teman, hanya melihatkan kepada gambar, kamu sudah cukup memahami tema readingan hari ini. Baik teman-teman, saya akan membuka kad sampingan. Sebagai bacaan bonus, kita cuba lihatkan. Di saat dia kecarian, metode-metode apakah lagi, or should I say tricks ataupun manipulasi yang dia gunakan untuk mendapatkan perhatian kamu kembali? Apakah metode-metode yang dia gunakan di sini? Atau triks-triks yang dia gunakan untuk mendapatkan perhatian kamu kembali? Nah, ketika dia tidak diserang, tidak diketahui oleh keluarga ataupun pasangannya, tidak diperhatikan, apakah metode-metode yang dia gunakan? Triks-triks yang dia gunakan, mungkin metode-metode yang on-off. Kerana ini hanyalah untuk mendapatkan perhatian kamu kembali. Kita cuba lihatkan di sini ya. I don't know you guys, sama ada kad ini akan menunjukkan ya. Kita cuba. Water sign. Beberapa di antara kamu dikelilingi juga dengan Pisces, Cancer, Scorpio. Kamu merasakan dia ini pembohong. Ketika dia menggunakan metode-metode ini, mungkin juga ada cara-cara yang seperti membohongi kamu. Terpaksa membohongi kamu untuk mendapatkan perhatian kamu kembali. Bohong ini banyak teman-teman. Sama ada bohong yang secara baik ataupun bohong yang secara tidak baik. It could be a white lies. Membohongi sekadar sebatas untuk menarik semula perhatian kamu. Nah, kamu faham ya white lies itu apa teman-teman ya? Seperti bohong sunat, hanya untuk mendapatkan kembali perhatian kamu. Banyak metode yang dia gunakan berlandaskan emosi kerana bersebelahan dengan water sign, Pisces, Cancer, Scorpio. Kita akan lihat lagi ya, move on. Dengan cara dia pergi meninggalkan koneksi ini akan dapat menarik kamu. Nah, orang ini bijak seperti saya sebutkan tadi ya. Dia menggunakan cara yang bercanggah. Move on, menghindar untuk menarik kamu. Ini cara yang cukup hebat. Jikalau dia mencari dan mencari, kamu akan menghindar. Jikalau dia move on, dia pergi dari kamu, menghindar, ini akan apply the law of attraction. Dengan cara ini begitu bijak. Cukup bijak sekali untuk menarik kamu kembali. Cukup bijak ya, The Magician ini. Cukup bijak sekali. Kita lihat lagi ya. Metode on-off yang dia gunakan untuk menarik perhatian kamu kembali. Beberapa di antara dia, teman-teman ya, membohongi kamu kerana sebenarnya dia menginginkan kamu. Nah, bohong itu pelbagai bohong. Apa saja yang dia bohong, asalkan target itu dicapai, iaitu kamu. Mungkin dia membohongi kamu, menggertak untuk memutuskan. Contoh, membohongi kamu untuk pergi meninggalkan, tetapi tidak sebenarnya pergi. Dia masih di sana. Hanya berkata seperti itu, seperti bohong untuk putus, untuk menakut-nakutkan kamu. Kerana ini akan apply the law of attraction, menarik kamu dengan lebih erat lagi. Nah, ini juga merupakan sebuah bentuk pembohongan. Nah, kamu faham sendiri ya, intuition. Orang ini bermain dengan intuisi kamu dengan metode on-off, blokir, dibuka, blokir, dibuka. Ketika kamu dapat melihatnya hari ini, seminggu kemudian diblokir kembali. Metode on-off. Dia seperti bermain dengan intuisi kamu. Orang ini dapat merasakan intuisi kamu, teman-teman ya, kerana di sini ada the High Priestess. Dia dapat merasakan apa yang kamu rasakan. Nah, di sini ada permainan intuition. Ketika dia dapat merasakan intuisi kamu, dia bertindak untuk seperti memainkan metode on-off ini bagi menarik kamu kembali. Nah, detik ini teman-teman, dia yang kecarian. Maka dia akan menggunakan pelbagai cara yang pelik-pelik. Cara yang membingungkan kamu. Ada cloud ya, awan mendung di atas hati yang disakiti ini. Cara-cara dia ini benar-benar membingungkan kamu. Cukup pelik sekali. Ada kalanya, kamu merasakan metode si dia ini menjengkelkan. Tetapi dia akan menggunakan pelbagai cara, The Magician, untuk mendapatkan kembali perhatian kamu. Like I said just now, teman-teman ya, jikalau kamu berada di depan saya, I don't mind ya, membaca ini dengan cukup terperinci. Narcissist. Nah, orang ini teman-teman seorang narcissist. Dia akan menggunakan pelbagai cara ya. Nah, sikap narsis ini kamu lebih cenderung dari saya teman-teman ya.
untuk kepentingan dirinya, untuk mendapat apa yang dia inginkan. Nah, ada sisi ingin mengikat kamu agar kamu tidak ke mana-mana. Dengan siapa pun kamu keluar, kamu akan mengingati dia. Ada sisi pengontrol dari orang ini yang ingin mengontrol, ingin menakluki, ingin menguasai bukan sahaja hati kamu, tetapi pemikiran kamu. Nah, di sini ada hati, 3 pedang ini menunjukkan pemikiran, idea. Dia bukan sahaja ingin menakluki hati kamu, dia juga ingin menguasai cara berfikir kamu. Orang ini cukup hebat. Ketika dia yang menghindar, dia yang kecarian, dia tahu dan bagaimana untuk menggunakan metode yang on-off ini untuk mengikat kamu kembali. Kerana jikalau dia tidak apply, menggunakan cara-cara ini, dia pusing teman-teman. Dia pusing kerana dia tidak mahu kehilangan kamu. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Gold digger. Nah, di sini ada energi yang bercampur. Beberapa di antara dia di sini turut menjadi seseorang yang seperti saya sebutkan awal tadi ya, mungkin sering mendapat bantuan keuangan dari kamu dan dia tidak mahu ini terputus. Dia tidak mahu ini diputuskan. Maka dia akan terus-menerus menggunakan taktiknya. Ketika dia menghindar, dia yang kecarian, kerana jikalau dia tidak dapat menerima bantuan keuangan kamu, dia jadi pusing sendiri. Nah, di sini tidak dapat dinafikan teman-teman. Walaupun orang ini menggunakan keuangan kamu, memanfaatkan kamu, ada perasaan cinta. Kerana seiring berjalannya waktu, dia mulai menyedari ketulusan kamu. Maka ada perasaan yang dimainkan juga di sini. Ada sesuatu yang berkaitan dengan hati dan perasaan. Beberapa di antara kamu di sini benar-benar dimanfaatkan dan dia akan menggunakan metode on-off ini agar kamu akan sering-seringan membantu. Dari segi keuangan, di sini kamu perlu bijak ya. Jikalau ini hubungan yang sangat toksik dengan seorang narcissist, maka please move yourself away. Tinggalkan hubungan ini. Tetapi jikalau kamu hanya merasakan ya, bantuan ini seperti dari dua belah pihak. Kamu memberi, dia juga memberi, dan it's okay. Ada keseimbangan. Bottom of the deck, moving. Beberapa di antara dia ini teman-teman ya, sudah keluar negara. Sama ada dia berpindah rumah, berpindah daerah, berpindah negara, atau mungkin sudah meninggalkan negara kita. Sudah keluar kota, keluar pulau. Move on. Dengan cara berjauhan dengan kamu ini, membuatkan kamu semakin hari, semakin kecewa, semakin merindukan dirinya. Kepikiran terus. Nah, ini juga merupakan metode si dia untuk mengikat kamu kembali. Ketika dia kecarian, dia pusing sendiri, dia akan menggunakan cara-cara ini untuk mendapatkan kamu. Nah, teman-teman, zodiak terkuat yang terbaca hari ini merupakan Virgo, Cancer, Scorpio, Sagittarius, Gemini, Taurus. Virgo kuat teman-teman ya. Dan juga Gemini juga kuat di bacaan hari ini. Dan kehadiran zodiak yang lain seperti Pisces, Cancer, Scorpio terlihat dengan water sign di sini ya. Pisces, Cancer, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius, dan juga Capricorn, Taurus, Virgo. Teman-teman, perlu dilihatkan kepada Sun, Moon, Rising-nya. Tarikh lahir seseorang itu penting sebenarnya. Tetapi teman-teman, setiap kartu ini akan represent a zodiac sign, maka ini hanya merupakan energi sahaja. Baik teman-teman, kita akan lihatkan lagi ya. Apakah tindakan selanjutnya dia ke kamu? Seseorang yang menghindar, dia yang kecarian, dia yang pusing sendiri dan menggunakan metode on-off ini untuk mendapatkan perhatian kamu kembali. Apakah lagi metode-metode yang akan dia lakukan? Sesuatu yang akan dia lakukan selanjutnya ke kamu. Tindakan dia teman-teman, kita lihatkan dari segi tindakan dia. Apakah dia akan datang mencari kamu, mengekalkan hubungan ini, memberikan kabar berita? Kerana orang ini teman-teman ya, dia sedar dalam hatinya ya, kerana ada card The Magician, bahawa kamu ini adalah soulmate-nya si dia. Nah, di dalam kehidupan ini, kita banyak soulmate, lebih dari seorang. Speaking of coming to get you, teman-teman, ada card The Rider. Seseorang yang akan datang. Orang ini akan muncul lagi, datang dan pergi dalam hidup kamu. Dia tetap akan menghantui kamu, teman-teman ya. Dia datang dengan cepat, pergi dengan cepat. Kerana di sini, teman-teman, dia terpaksa memilih. Terpaksa
dihadapkan kepada sebuah pemilihan. Dan ketika tidak dapat memilih, dia tetap akan datang dan pergi. Ini pengunjung jangka waktu yang singkat. The rider ini merupakan pengunjung jangka waktu yang singkat, yang menunjukkan dia akan datang dan pergi sesuka hatinya, kerana dia masih dihadapkan kepada sebuah pemilihan. Clouds, teman-teman. Kedepannya nanti, hubungan kalian ini masih kabur, ya, tidak jelas. Terlihat dengan jelas di pihak kamu di sini, ya. Kekaburan, sakit hati, kecewa. Nah, kedepannya nanti orang ini masih akan datang dan pergi, mengabari kamu, tetapi dengan sesuatu yang tidak jelas. Kamu tahu kenapa? Berbalik kepada kad yang pertama. Kerana dia dihadapkan kepada pilihan. Dan pemilihan ataupun pilihan ini sukar untuk dilakukan. It's not easy to choose di antara orang yang dia cintai dan pilihan lain. Sukar untuk membuat pilihan ini. Jikalau kita, teman-teman, disudutkan seperti ini, kita juga akan datang dan pergi. Maka orang ini sentiasa akan menunjukkan bayang-bayangnya, datang dan pergi, kerana dia sangat menyukai kamu. Nah, begini, ya, jikalau dia menghindar, dia pusing sendiri, maka dia akan mencari cara datang memberitahu kamu. Nah, di sini, teman-teman, ada beberapa indikasi yang memperlihatkan, ya, walaupun dia sangat mencintai kamu. Dikala dia mencari kamu, ya, mungkin dia sedang gembira, sedang sedih, dia akan tutupi ini dari kamu. Nah, ini energi the Virgo ini. Dia tidak akan memperlihatkan yang dia cemburu, dia tidak akan menunjukkan yang dia marah, dia tidak akan memperlihatkan yang dia sedih, dia menginginkan kamu, segala itu kabur. Dia seperti akan mengaburi mata kamu. Kamu tidak akan pernah dapat melihat bagaimanakah energi ataupun emosi dia kepada kamu. The High Priestess. Orang ini memendam. Dia sahaja yang tahu apa yang dirasakan untuk kamu. Bottom of the deck ada cross yang menunjukkan beban. Jikalau ditunjukkan rasa cinta, ada rasa bersalah. Mungkin tidak dapat dilanjutkan. Jikalau dia menahan rasa, dia juga dibebani. Nah, dia berada di posisi seperti ini untuk memilih. Dia juga sebenarnya tidak mahu membebankan kamu kerana dia merasakan dia sudah cukup membebankan kamu. Dengan kehadiran cross ini, ya, dia sedar dan tahu dia sudah cukup banyak membebankan kamu. Kerana dia sedar, ya, teman-teman, kamu banyak membantu si dia di sini. Baik, teman-teman, kita lihatkan, ya. Jikalau diberikan peluang oleh alam semesta, oleh universe untuk memperbetulkan keadaan ini dengan kamu, apakah yang dia ingin kamu ketahui detik ini? Seseorang yang sedar dia banyak membebankan kamu, mungkin ada sesuatu yang ingin dia beritahu kamu, ya, melalui pembacaan hari ini. Dia yang menghindar, dia yang kecarian, dia yang pusing sendiri, menggunakan metode-metode on-off seperti ini untuk mencari kamu kembali. Kita lihatkan kepada pesanan-pesanan dia. I miss you more than you would ever know. Nah, di sini jelas terlihat, ya, ada beberapa yang masih lagi bertemu, ya. Saya dapat merasakan ada yang bertemu, mungkin ada yang tidak bertemu, ada yang bertemu. Tetapi sama ada bertemu ataupun tidak, begitu pelik sekali, ya. Orang ini tetap merindukan kamu. Seperti gambaran yang saya dapat rasakan, ya, dia tidak dapat memiliki kamu seutuhnya. Dia sedar, mungkin hanya fizikal yang dapat disentuh, tetapi dia tidak dapat memiliki kamu seutuhnya. Maka dia merindukan kamu lebih dari segala-galanya. Ada keinginan untuk benar-benar memiliki kamu, ya. Emotionally, intellectually, secara fisik, secara nyata. Nah, walaupun dapat melihat kamu, menyentuh kamu, tetapi dia sedar mungkin dia tidak dapat memiliki kamu. Maka orang ini sebenarnya merindukan kamu lebih daripada segala-galanya. Ini adalah sesuatu yang hanya akan kamu ketahui melalui bacaan hari ini, kerana orang ini tidak akan mengungkapkan ini kepada kamu. I will never give up on you. Nah, ini energi pertama, The High Priestess. Seseorang yang tidak akan move on dari kamu. Orang ini akan tetap perhatikan kamu, teman-teman, ya. Sama ada dia dapat berada di samping kamu ataupun tidak, dapat memiliki kamu secara utuh ataupun tidak, dia tetap akan memerhatikan kamu. I will never give up on you. Tidak akan berputus asa terhadap diri kamu. Why can't I come near you? Kamu tahu ada sisi ingin menghampiri kamu, ingin memiliki kamu secara fisik, secara nyata, tetapi sesuatu yang sukar untuk digapai. Sekali lagi, energi The High Priestess. Nah, ini begitu sinkron, ya, dengan pembacaan barusan tadi, ya, dari awal lagi. Kita akan lihat lagi, teman-teman.
Maaf ya teman-teman ya, pembacaan yang agak panjang. Why do I feel that you are distancing yourself from me? Nah, ketika dia kecarian, dia pula yang tertanya-tanya. Ketika dia kecarian, padahal pada awal lagi dia yang menghindar, kini dia bertanyakan mengapakah kamu menjauhkan diri kamu dari si dia. Pelik, cukup pelik orang ini teman-teman ya. Ketika kamu pula menjaga jarak, dia pula yang bertanyakan. Ketika dia kecarian, dia pusing sendiri, dia bertanyakan mengapakah kamu pula yang menghindar daripada bertemu, berkomunikasi dengan si dia. Dengan perasaan takut, please don't forget me. Dia kebingungan, ketakutan, insecure dan mengharapkan bahawa kamu tidak akan melupakan dirinya. Kecarian kamu detik ini ya, ingin mendapatkan semula perhatian kamu. Kita lihat lagi. You are so kind to me. Seseorang yang tahu diri. Dia tahu dia telah banyak membebankan kamu dan dia sangat appreciate ya, mengapresiasi kebaikan kamu kepada dirinya. Bottom of the deck, it's hard for me to open up to you. Nah, jelas terlihat ya, seseorang yang tidak akan mengungkapkan, menahan rasa, memendam rasa dan tidak akan mengekspresikan emosinya kepada kamu. Dia tidak dapat membuka dirinya kepada kamu. Dia memang orang yang kaku, orang yang lebih memilih untuk memendam. Susah dan senang, sama ada dia diserang, semua itu ditutupi daripada kamu dengan baik. Baik teman-teman, kita akan membuka beberapa inisial ya bagi mengakhiri pembacaan hari ini. Kita cuba lihatkan ya. Mungkin ada inisial kamu ataupun inisial si dia. Jikalau tidak ada inisial, menurut saya it's not important teman-teman ya. Ini hanyalah pembukaan sampingan. Kita cuba lihatkan di sini. Yang penting teman-teman, pembacaan ini sama ada resonate ataupun tidak dengan kondisi kamu. Nah, jikalau ada energi yang tidak sesuai, jangan cuba cocokin energi yang tidak sesuai dengan kondisi kamu teman-teman ya. Kerana sekali lagi, pembacaan ini bukan untuk semua orang. Ambil mana yang resonate sahaja. Jikalau tidak ada initial, tetapi kamu merasakan pembacaan ini bergema di hati kamu, nah itu jauh lebih penting ya. Oh wow, speak. Teman-teman, di sini seseorang yang menghindar dan kecarian ingin kembali berkomunikasi dengan kamu ya. Wow, this is amazing. S-P-E-A-K, speak. Kembali ingin berbual, bertutur dengan kamu ya. Mungkin hubungan ini lebih ke arah communication seperti di media sosial dan sebagainya. Di sini ada huruf C Charlie, I India, W Watermelon, S Sierra, P Papa, E Echo, A Alpha, K Kilo, H Hotel, Y Yankee, X X-ray dan Z Zulu. Saya harap kelihatan teman-teman ya. Okey, ini saja inisial yang saya tergerak untuk buka dalam pembacaan kali ini. Baiklah teman-teman, saya akan akhiri ya pembacaan hari ini. Dia yang menghindar, dia yang kecarian, dia yang pusing sendiri. Metode-metode on-off yang dia gunakan bagi mencapai kamu kembali. Baiklah teman-teman, saya harap kamu mendapatkan sedikit pencerahan terhadap pembacaan hari ini. Teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys again tomorrow. Bye, take good care.